turabahaye ikaze kuri MOSSO TV. Muri no video turaganira ubuzima bw'abasitare ukuntu bagiye baritaba Imana, ariko neza na neza tuza kuganira ku bijanye n'abakomedisiye mino misi bamaze igihe kininiya cyane haba ibintu byo kuguma bitaba Imana ku mwanya. Gumana natwe muri no video turabaganiza amavuko yabo, aho baba, aho bavukiye, itariki zabo, aho bapfiriye n'icabishe. Muri kumwe na Genix Antiboy aka Boke Yosaka, Kwirikirana kuri MOSSO TV kugira ngo ubashe kuza uramenya ibigiye bitandukanye ku buzima bw'abasitare, ku buzima bw'ibikoko, ku bintu biteye ubwoba, ku bintu bisanzwe bibaho tutazi. MOSSO TV. Ni Darcy, umwana yari akiri muto cyane ariko yari yigaruriye imitima y'abantu benshi muri komedi. Irankunda Darcy yavutse itariki 17 z'ukwezi k'umunani 2011, ashengera itariki 8 z'ukumunani 2019. Yari umunyeshure wo mu ishure ritoyi rya primaire mu mwaka wa mbere. Yavukiye mu Magarama Igitega. Nta byinshi bisobanutse tumuziko, kiretse ko yari asanzwe afise abamukinisha muri iyo mpano yiwe y'ubukomedi. Na n'ubu urubuga rwiwe ruracakora, rurapostinga n'ifoto yiwe ntirava ku rubuga. Ni ibintu bisanzwe bisobanutse. Iyo umusitari yitavye Imana yari asanzwe afise kontra n'abamukinisha, barakomeza bakaguma barira ku izina ryiwe no mu gihe aba yaritavye Imana. Haraje abantu benshi ku maziko yiwe, hariho ba Kigingi n'abandi bakomedisiye basanzwe bazwi cyane ngaha mu Burundi. Icamwishe bavuga yuko yoba yahitanywe n'indwara ya malariya. Aya namwe mu mavideo yagiye aratwenza abantu, kandi n'amavideo yitwaramo neza. Ndi kuri yo Egide, abenshi bari bamuzi kuri Bakamero Komedie, amazina yiswe n'abavyeyi akaba ari Ndi kuri yo Egide. Akaba yari afise umukenyezi n'abana 4. Yitavye Imana ku igenekerezo rya 19 ukwezi kwa 11 mu 2025 ku bitaro bikuru vy'Imakamba. Yavutse itariki 18 z'ukwezi k'umunani 1993. Yari umukinyi mwiza wa filme, ndetse akaba yari afise n'impano yo gusubiramwo ivyamamare, abakinyi b'amareresi, abakinyi ba Ninde, ndetse akongera agasubiramwo Pierre Nkurunziza nyakwigendera, agasubiramwo Ndi kuri yo Reveriye, agasubiramwo General Major Evariste Ndayishimiye. Numwe mu bakomediye bagiye batwara ibihembo vyinshi, ndetse akaba ari n'umukomediye mu bari basanzwe bafise umwete. Yahanura abandi, yereka abandi ukuntu bo kwitwaramwo mu kugira ngo bakine bavyaze umusaruro impano zabo. Si ivyo gusa, Bakame Comedian yari asanzwe azwi mu bintu bijanye no kwamamaza, ndetse yari no mwishirahamwe rya Assurance Bike, ari naryo ryafashije byinshi mu kugira ashingukane iteka. Ni Bakame Comedian umwe yari asanzwe ari umukomedisiye, yifotozanje n'abakomedisiye benshi bamusaba ifoto, ndetse benshi bamwemera kubera ukuntu yari asanzwe afise urukundo mu bandi. Bakame Comedian yishwe n'indwara, iyo ndwara ikaba yamufashe igitumo. Abenshi ntibatahuye neza icamwishe, ariko nyine amajambo ntiyobora mu gihe icamamare citavye Imana. Niyo gisubizo rishe. Abenshi bari bamuzi ku izina rya Totoro Comedie. Akaba yapfutse itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2015. Akaba yitavye Imana ku itariki 17 z'ukwa kane 2026. Sinumva n'uburyo nobivugamo. Ni umwana akiri muto cyane, ariko inyuma yo kuba icamamare atani imisi mike yaciye, hari haheze amezi 3 gusa yinjiye mu gakino ka komedi, aho yari asanzwe afise abafollowers benshi cyane basaga 10,000. Ni Totoro Comedie. Mu makomedi menshi ya posting harimo yari ateye ubwoba, cyane cyane nk'iyi posti yapostinze. Inyuma yo kuyipostinga haheze umunsi umwe agahita yitaba Imana. Ari posti yashize ku rubuga rwiwe, abenshi yaduteye ubwoba, ndetse adutera kwiyumvira, ariko kuko tutari tuzi kija mbere twaragiye benshi turaseka, benshi turayikomantako, benshi turavuga ibyo twishaki. Ariko we yanditse avuga ati guys, amezi 2 kweli, ibi nivyo munkoreye ntibihereye aha, ivyo mbonye nimba ari vyo, umwe wese ahari ashake ambwire komedi nzomukinira izotuma guma nyibuka.
nanje ndabibuka. Thank you so much mwese. Inyuma y'iyo post yasubiye gupostinga post avuga ati guys, ngira ndabasabe nibwo mubona nguma nseka kuri iyi social media, ndarembye sinkibyuka. Icyo ndabasabye n'amasengesho yanyu, kandi nizeye ko muzobikora. Aha abenshi bakomeza kwiyumvira turi komediye bivanye n'amakomedi menshi yakina. Hari na komedi yigeze gukina iyi ngaha nayibashiriyeyo maraza kuyumviriza, aho avuga ibijyanye n'ahantu bazomushingurira ngo ntihazoshobora ngo kuja kurondera amafaranga ngo kugira ngo arihe, ariko ivyo byose twabifata nka komedi. Ariko nituje ngaha guca urubanza canke kugira izindi komanteri duteza, ariko ikiba gihari kiravugwa. Kesi ya Marovera imyaka 16 iraheze baririmbye indirimbo Yoronimu. Abeshi rero barihenda bakavuga amakuru atarayukuri kuri aba bana. Amakuru twaronse nuko aba bana bagiye kuba hanze y'igihugu, ndetse tutashimye kuvuga igihugu boba barimo, ariko icyo tuzi cyoco nuko barangije kaminuza, ndetse ni abana bakunzwe cyane. Marovera baragiswe abana cyane ku bwinshi bivanye n'iyo ndirimbo baririmbye, ndetse na Kesia baragiswe abana benshi cyane bivanye n'indirimbo baririmbye yitwa Yoronimu. Indirimbo yari iryoshe cyane, buri muntu wese yifuza kuyumviriza, ndetse twayibashiriyemo ngaha muyumvirize. Ndazi benshi muraza kuyimenya ko n'indirimbo yabaye hit cyane mu Burundi mu mwaka w'2010. Kesia na Marovera batangaza yuko mu minsi bashobora no kuduha iyindi ndirimbo. Abenshi bakunda kuvuga yuko uyu Marovera yoba yaritavye Imana, ariko siko kuri. Ukuri ni uko bose ari bazima, kandi bose bafise ubuzima bwiza, kandi bibera no mu mahanga.